สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่เกม Ace Combat 7 นะครับ Sky Unknown นะฮะ เราไปลุยมิชชั่น 2 กันดีกว่าครับ ตืดโหมดแคมเปญมีวันจิตเพลเยอร์โอเค แคมเปญโอเค continue As of 1 p.m. today, the Kingdom of Erusia has declared war on the Osean Federation. As soon as the news broke out, enemy aircraft began bombing Osean territory, causing widespread destruction. The Air Defense Force has released a statement saying this violent attack was carried out by drones. They speculate the drones were secretly transported to Osea in shipping containers and launched remotely. The Secretary of the Navy has stated that the enemy was targeting naval ports across the country. According to the Secretary, all of the nation's aircraft carriers, including one still under construction, sustained severe damage in the attacks. We have yet to hear back from the department as to the fate of Osean carriers currently at sea. Hold on, I've just received breaking news. The International Space Elevator, which is being built in southern Usea, has been seized by the Erusian army. Reports say former President Harling was touring the site at the time, but his current whereabouts are unknown. Our sources in government tell us it was Harling's policies regarding the space elevator that caused economic frictions in the area, and which ultimately led to this war. Located near Erusia, on the continent of Usea, the space elevator has been under construction for some time now. The Executive Office of the Osean Federation has declared a national state of emergency. They have ordered all its armed forces, including Usian peacekeepers, to mobilize and make the necessary preparations to launch an immediate counterattack. Ladies and gentlemen, our country is officially at war. Stay tuned for further updates. Breaking news from ENN. Osea launched an attack on the capital today, striking Farbanti from their aircraft carrier, the Kestrel II. After a brutal battle, the Erusian Air Force successfully repelled them. During the air raid, the Osean Air Force fired missiles at the city and managed to shoot down a number of Erusian fighters. Some of the disabled planes then crashed into residential areas. The world was screwed. 20 years ago, the Earth got slammed by an asteroid. Usea was on the wrong side of the planet and got hit. Hard. Refugees swarmed the Erusian Republic, the biggest country on the continent, plunging it into chaos. They were desperate and started a war, one they had no hope of winning. That's the war my dad fought and died in. The biggest nations from two continents went head-to-head, and the so-called righteous Oseans struck the deal that ended it. They fancied themselves the only nation that could bring peace and stability to the world. They even tried saving the Usians, still suffering from the disaster. That's how a space elevator, stretching way up into the sky, ended up being built in Usea, paid for by the Oseans. President Harling said he did it out of compassion for his fellow humans. But to the folks in Erusia, it looked like Osea was moving in to take over. Erusia went from being a republic back to being a kingdom. When they started this new war, they managed to get the drop on everyone. The second the declaration hit the news, Erusian forces took control of the space elevator without spilling a single drop of blood. President Harling was touring the elevator when it happened and disappeared. Then, while that was going on, the Erusian ships that were docked all around Osea released a swarm of drone fighters they had hidden on board in containers. No one thought they were capable of doing what they did that day. With pinpoint accuracy, they managed to take out everything that was military, and not a single civilian was hurt in the process. Osea pissed lots of people off with their huge military presence around the world. Erusia didn't have the same reach, but they could hit their targets faster and cleaner. And when all this was going down, I just so happened to be in my flying drag racer. In case you were wondering, yeah, I survived.
I crashed in a bombed-out Ocean Air Force base, then got arrested for breaking wartime aviation laws or some crap. The world went from being at peace to being at war, all in the blink of an eye. I was tried, found guilty, and stuffed into a cargo ship. For company, I had some court-martialed soldiers. And remember those mothballed planes I told you about before? They were loaded on the ship too. We headed off down south for several days, and then swung east. That's how I got here. I was thousands of kilometers from Erusia, on the opposite side of the Yuzian continent. For a port, it was dull as hell. It had 3 rusty patrol boats, and the base? The fences were topped with razor wire, the tower had a searchlight and machine guns, and a truck with a gun turret was parked in front of the gate. Its gun was aimed at the yard. This was a prison. This place looked like a full-on base, but half the tanker trucks were just big balloons, and the runways weren't even paved, just painted on the dirt. The whole place was just one big fat lie. The only reason I was here is because they knew I'd restored a supersonic plane. They wanted me to make something out of the mothballed planes they brought, that they could park on the fake runway. Can you believe that shit? So, I tried to escape. They found out, and set the dogs on me. Erusia has made a declaration to the Ocean Federation and all countries on the Yuzian continent stationing the IUN peacekeeping force that we are now at war. Right after the declaration was made, surprise attacks began around the continent that have inflicted major damage to our armed forces. Forces aligned with Erusia are currently appearing throughout Yusia. The combination of these forces has overwhelmed the majority of the continent, and they are now encroaching on us in the east. Additionally, the multinational space elevator has been seized by the Erusian military. After the previous war, the space elevator became both a symbol of peace and a valuable asset in the fight against growing energy concerns. Whoever has control of it will have enormous influence over the entire continent. We cannot turn a blind eye to this critical situation. The Fort Gray's Air Base Squadron has been entered into the order of battle to reclaim the elevator as an advance element. First, you will attack all hostiles coming in the east of Schofield Plateau to stop any interference with the Allied ground troops. The enemy has deployed several vehicles equipped with anti-air radar along the roads. You are to destroy them. They should not pose much of a threat. However, there is a high likelihood that the attack will draw more enemy air support. If that happens, fight them off swiftly and establish air superiority. โอเคครับอันนี้ก็เป็นหน้าภารกิจที่2ของเรานะครับหรือว่ามิชชั่นที่2ของเรามี Operation Name ชื่อว่า LIGHTSYN นะครับว่าลมตะวันออกนั่นเองสายลมแห่งตะวันออกก็ทำลายfacility นะครับหรือว่าเรียกว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะฮะของศัตรูที่ติดตั้งอยู่บนภาคพื้นดินนะฮะ ground enemy facility นะฮะ enemy ground facility นะก็มีท้องฟ้าก็มีเมฆนะฮะแล้วก็ เรามาดูกันเราก็เป็นทิกเกอร์เหมือนเดิมนะฮะศัตรูก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 7นะมีเรดาร์ส่วนใหญ่จะเป็นของภาคพื้นดินหมดเลยเราก็ไปปฏิบัติงานกับตัวคลาวเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีน็อกเกอร์บราวนี่แล้วก็โกเลม3โกเลม4เหมือนเดิมนะครับเช่นเดิมเลยโอเคทำลายพวก
รียกว่าอุปกรณ์ต่อต้านน่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อต้านภาคพื้นดินนะครับที่เราต้องทำลายเราไปดูกันดีกว่าครับส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็หลังจากที่ตัวเอกเนี่ยโดนยิงเนี่ยก็รู้สึกว่าจะโดนจับแล้วก็ตอนนี้กำลังพยายามหลบหนีออกจากที่คุมขังนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเล่นมิชชั่น2กันก่อนนะฮะแล้วก็ไปต่อในเรื่องกันในมิชชั่นถัดไปโอเคไปลุยเลยเอาละครับมาลุยกันเลยครับ Current target is Bye, on that's rails, bye. but there's still military vehicles and anti-air weaponry. Destroy the target. But HQ has made it clear that no harm should come to civilians and no damage is to be done to public facilities. Any aircraft Vengo, shot Leo, down vea, will land in aquí. civilian territory. No point arguing. That's how war is these days. Do you have visual on the anti-air radar เบร vehicles? ก They should be close. ไปก่อนเลยหนึ่งล Target destroyed. Intercept! Fire the AA! Flee our vehicle out of there! What the hell do you mean the nearest air It's popping off now, Trigger. War has officially begun. Vehicle down. Target destroyed. 5 to go. ำไป Get the fighters out there! Protect the radar เก็บ vehicle! สีแดงก่อนให้หมดนะฮะ H2. Request your permission to move the vehicle! We can't wait any longer! We need interceptors now! We're using the containers now. Those weapons are meant for tactical flexibility. Target destroyed. 3 to go. Continue to engage at your discretion. โอ้มีทรายตามหลัง Enemy interceptors inbound. เอ้ย Prepare to โอ engage เค in 30 seconds. Wilco, here they come. Take them down. Okay, recruits. Pay attention to who's on what side. The newest IFF is connected to our entire force via satellites. It's reliable, so trust your radars. Fire anti-air gun! Now! จะรอความเร็วจะรอความเร็วก่อนนะ Position behind bandit. 2 targets remaining. โอ้มีทรายอีกแล้วJust about to go online. โอ้โหโดน Push the plan forward too fast. แย่แล้ว The base was too far from Allied territory. เก็บให้หมดก่อนโดนยิงเฉยฮะ There's one more to go. We're 6 enemies, and some are really good. เฮ้ยต้องโดนกี่ทีเนี่ยล่วงเนี่ยน่าจะ2 ทีนะเหลืออีกทีเดียวไปฮะ Vehicle down. That was the last radar vehicle. Great work. โอเคจุดสีแดงหมดแล้วฮะ Radar น่าจะ vehicles หมดแล้ว destroyed, but the interceptor shows no sign of retreating. ที่เหลือ Take ก็ it เคลียร์ out. ครับ Continue with the mission. โอ้โดนยิง1 ดอกมือลั่นเฉ Crush ย as many as you can. Got you down. Firing. มิชชั่นอัปเดตทำลายเครื่องบินนะ Mark 2. No, they're not linked to the radar vehicles. Launch manually. Redo the setup. Residential area is below you. Here's some feedback from those core merchants. Write your manuals in a language we can understand. เราตามเมทโทรไปก่อนมีอยู่ด้านหลังใช่ไหมอะไรนะเมทโทรเราจะบินขึ้นไปตลบหลังนะไม่ใช่เมทโทรสิเมทวันเมทวันคราวเมทวัน Chow time. โอเคลุยลดความเร็วไปฮะเจอกัน The enemy has a lock on you, H2. ขึ้นเหนือชั้นเมฆก่อนหลบหลังจะรอความเร็วปื๊บโอเคมาฮะตรงนี้เหรอไม่เอาต้องยิงเครื่องบินนะแล็กเกตเราอยู่ด้านนั้นโอเคเล็งแล้วจ้าเจอแล้วจ้ารอจ้า Targeting gun range. เน้นอ้าวไม่ต้องเจอลูกเราดิโอ้โหมินเก่งเหลือเกินมา Breaking hostile lock. เร่งเครื่องหนีก่อนนะ They're losing it after their allies on the ground were taken out. Can't say I blame them. พ
หวาดเสียวจริงภารกิจนี้มันอยู่บนหัวเราอ่ะเราขอบินทิ้งก่อนได้ไหมมันอยู่บนหัวเราเกินไปอ่ะโอเคน่าจะอยู่ข้างหลังแล้วนะจะได้แล้วเสร็จเราจังหวะนี้ไปอ่ะระยะได้ทุกอย่างได้เร่งเครื่องเต็มที่แนวบินใช่เรียบร้อยมิสไซล์มาข้างหลังอีกโอเคหลบได้แล้วโดยทีน่าจะบึ้มเลยนะโอเคแท็กเกตต่อไปเครื่องบินที่กำลังขึ้นเนาะเป็นดูเลยดีกว่าโอ้หนักอยู่ภารกิจนี้ฮะภารกิจที่2เองเนี่ยร้อยเวรเสียฟรี1เรือไหนนะโอ้โหอยู่ด้านนี้ลำหนึ่งโอเคกำลังล้อมหลังไปอยู่ครับใจเย็นเร่งความเร็วฮะเจอแล้วครับเป้าหมายเรายิงสกัดไปก่อนนะเน้นป้อมปืนไม่โดนลดความเร็วฮะเตรียมอ้อมหลังเราจะลงไปเครื่องบินที่กำลังขึ้นนะเรียบร้อยอีกลำหนึ่งขึ้นไปแล้วโอ้โหความเร็วฮะเราจะอ้อมกลับไปจัดการมันยิงสวนไปพอดีเมื่อกี้นะฮะเป้าหมายเราไปเลยลูกเรียบร้อยโอ้โหมิสไซล์อีกลำหนึ่งครับด้านข้างเราเลยลดความเร็วหน่อยโอ้โหใกล้ไปอ่ะระยะมันใกล้มากเลยอ่ะเปลี่ยนลูกมิสไซล์ก่อนนะมิสไซล์เบรกเยอะลูกเลยเนาะโอ้โหโดนยิงฮะโอเคมิสไซล์เยอะจัดเดี๋ยวมิสไซล์เยอะจัดความเร็วฮะมาเราเลี้ยวฮะประมาณนี้เดี๋ยวเป้าหมายแล้วด้านบนนะความเร็วไปฮะโอ้น่าจะต้องสวนกันอะงานเนี้ยต้องยิงเร็วอ่ะโอ้โหไม่ได้เลยมันมีไซด์ต่างหากโอเคเดี๋ยวเราจะอ้อมหลังกันไปนะแล้วความเร็วลงครับทิ้งดิเจอแล้วฮะนิ่งไหมฮะนิ่งไว้ก่อนโอ้โหมิสไซล์เฉยเล่นยากโอเค
ใครล็อกผมครับ Missile launched. โอ้โดนโอ้โหโอ้โดน Without damaging any public โอ้ facilities. That's gonna be a circus. 3 targets remaining. รุนแรงเกินไปปะครับเมื่อกี้เดียวฮะเราโดนเล็งจากตรงไหนเนี่ยโอเคมอนิ่งตลอดเลยเหลือข้างบนอีก2 ลำอะสีแดงเอาเน้นทำลายสีแดง Find ก่อน target and ready to attack. โอเค Missile evaded. ทำไมมันบินมาอยู่หัวโอ้โหยิงจรวดใส่เราเลยเหรอขอเร่งเครื่องหนีก่อนนะแป๊บหนึ่งเบรกตัวโก่งเจอแล้วจ้ามาจ้าไหนจ้า On แพ็ก his เกจ tail. Shred the radar network. โอ้โหอีกแล้วเหรอขอแพ็กเกจข้างล่างก่อนนะแพ็กเกจข้างล่างก่อนนะโอเค Golem 2, Fox 2. H2, missile launch. H2, Good lord. target destroyed. Launch preparations complete. เรียบร้อย Target ready. Firing. Stand clear 15 meters. UAVs ready to launch. Away. โอ้ภารกิจใหม่โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่ไงโดรนสิงานเข้าแล้วฮะ What เอา happened? ละครับ Status report. Multiple bogies on radar. They're close. Wait, they're being launched. You're clear to engage. They're probably hostile. ไปเคลียร์เครื่องแพ็ก Judging เกจ by สี the แดง way 2 they ลำก่อน look and move. มีโดรนเข้ามาแจมแล้วอะงานเข้า Well spotted, clown. No doubt about it. We're dealing with ผมมี UAVs. ทราย But that doesn't change a thing. Just think of them as somewhat clever decoys. โอ้โหโดนไล่ Take ยิ them ง all down. โดนไล่ยิงฮะหนึ่งลำด้านหลัง All ซ้ายขวาเลย aircraft. You know what high G turns are, right? Use them. โอเคไปฮะ HQ, this is Golem 1. Bandits confirmed as ขอ UAVs. บินที่สูงก่อนแล้วกันครับตอนนี้ Repeat, bandits are ขึ้น drones. ไปเลยฮะ Column 1, that doesn't matter. ความเร็วเราจะยิงลงไปครับตะวัน It doesn't matter. He's saying the war can change in an instant. เจอเป้าหมายแล้วฮะ Yeah, I just wish they'd give us a bit more warning. โอเคความเร็วประมาณนี้แล้วฮะขอเป็น UCA แล้วกันไอ้ UAV แล้วกันไม่รู้เช็คเท่าไหร่อ่ะยิดเดียวอยู่ไหมโอ้2 ฮิตก็ไม่ร่วง Get that hostile on ผม your มีทรายด้านหลัง Golem Squadron, surround them. Column 4, Fox 2. โอเคต้องใช้มิสไซล์เหรอ UAV ยังไม่อยู่เหรอโอเคมา I'm glued to this one. บินสวนกันอะไม่ได้อะ Bandits are in the clouds. โอ้มิสไซล์อีกแล้วมีตามหลังเรา1โอ้โหแดงแป๊ดโอ้โหโดนไล่ยิงโอ้โหจะรอดไหม Get out of the clouds, the ice will melt. โอเคอย่าโอ้ดูเดือดฮะอันนี้ I'm in his โด blind นยิง spot. แล้ว He's ทีนึง mine. อะเซ็งจัดเลย Feels like I'm riding a roller coaster up here. โอ้โดนยากจริงโอเคเรียบร้อย1 Destroyed. Hell yeah. Golem Squadron, you're not gonna let Mage get all the glory, are ya? 3 enemies to go. ย้อนกลับไปครับเป้าหมายอยู่ด้านขวาฮะโอเคเร่งเครื่องไว้ฮะเจอแล้วโอ้บินเร็วมากอะ Golem 2, the enemy's reading you. He dodged it. ยิงดักไว้ก่อนนะผมอ้อมไปทางนั้นแล้วฮะโอเค
Careful of ice formation in the clouds. เจอแล้วโอ้โหขึ้นเมฆด้วยอ่ะ Fox 2. น่าจะได้นะอุ้ยมีทรายข้างหลัง I'm buying dinner for anyone who takes down an enemy. There's a bar I want to try. You're doing good. Just 2 more. ตัวต่อไป Mage 2, break that lock. ได้โอ้โหโดนยิงอีกแล้วอะไรวะโอ้โหยิงโอ้โหยิงบ่อยจังเลยครับ On 4 Fox 2. Don't try to read their movements. โอเคไม่โดนแล้ว I'm on this one's หลั tail. งหน้าไว้ก่อนนะ Mage 2, missile. เรียบร้อย Mage 2 is Way to go. Let's get through โอ้ this มิส without ไซล์ any โอ้โห casualties. โชคดีหลบได้ฮะโอ้ความเร็วค่อนข้างเร็วอะพันกว่าเลยนะลดหน่อยอะบินสวนโอเคบินสวนได้เลย Behind target and ready to attack. LM1, Fox 2. นี่อยู่ข้างหลังแล้วฮะโอ้โหมันวินวนอะไร้กาดอะ Clouds are screwing up the accuracy. MQ99 โอ้โหวนจัดเลยฮะโอเคเราทิ้งไว้ก่อนขยายวงก่อนนะ On his tail. ไปกลับลำไปฮะต้องเจอกลับลำไปต้องเจอแน่นอนขอลอยลำไว้ก่อนนะโอ้โหหันหน้ามาด้วยนะจริงดิมาบวกก็บวกดีมาบวกก็บวกดีมา So, drones don't feel the G-force, huh? Mage 2, walking. เอาดิบวกก็บวกดีโอ้โหโดนลำเล็กจัดอ่ะยังไงเออยังไง Nice kill trigger. ยังไง Enemy aircraft โอ้ confirmed down. ใจจะวายยังไงต่อครับ Skies are โดน clear. หมดแล้ว Nice work, everyone. ใช่ไหม Mission complete. RTB. โอเคเสร็จเรียบ No ร้อยครับ casualties. We couldn't have done any better. Returning to base. I don't know. Maybe the bandits we took down caused civilian กับ casualties. ฐาน No point arguing. That's how war is these days. You shoot, someone gets killed. The guys in charge take care of the rest.